Moandeitemoarn is de maneezje foar in grut part ôfbaarnd. Neffens de plysje is de brân ûntstien yn de keuken, mar it bestjoer fynt dat de plysje brânstifting net útslute moat. No, dat moatte je altyd yn 'e achterholle hâlde dat der mooglikheden binne. En de plysje wie earst wol in bytsje hiel maklik yn ús eagen fan, no, dy hawwe oan de brandweer frege wêr binne jim binnenkommen en fierders niks dien. Ek de fersekeringsekspert hâldt alle opsjes iepen. It bestjoer ferwachtet dat de skea grutter is as de fersekering útkeare sil. Mar ja, dan krijst natuerlik ek in hiel soad gefolchskade dy't der is. Dêr binne we net foar fersekere. Dus dat de minsken hjirre dus net mear ride kinne en dat de eveneminten útsteld wurde moatte of wat dan ek, ja, dat sil ús in hiel soad skea opleverje. Om de maneezje finansjeel fierder te helpen is der in crowdfundingsaksje opsetten. Ek wolle in protte minsken de hannen út de mouwen stekke. It is hartferwaarmend hoefolle oanbiedingen at we krigen ha. Mailtsjes fan skriuw my mar wer op as frijwilliger en sokke dingen. Dus dat sterkt je wer enoarm. Hè. Mar ja, ús earste prioriteit is wol om dy 290 leden dy't hjir altyd ride, om dy wer sa gau mooglik in ûnderdak te bieden. Meardere maneezjes yn de buert binne ree om de troffen hynsteklubs op te fangen.